Прокопий Сокольников аатынан Чурапчытааҕы киин балыыһа үлэһиттэрэ түүнү-күнү аахсыбакка күүстээх үлэҕэ үөһүгэр сылдьаллар. Бу уустук кэмнэргэ тэрилтэ материальнай-техническэй базатын тупсарыы, үлэ усулуобуйата тэрийии эмиэ улахан оруолу ылар. Маныаха доруобуйа харыстабылын хайысхатыгар үлэлиир араас хабааннаах программалар көмө буолаллар. Ол курдук күн бэҕэһээ федеральнай программанан улууска Б кылаастаах саҥа суһал көмө массыыната кэллэ. Бу билиҥҥи кэмҥэ саамай тоҕоостоох көмө буолла диэн киин балыыһа үлэһиттэрэ үөрүүлэрин үллэстэллэр. Класса Б улаата иһигэр баллаана полностью оборудованнай буолар. Көрөргүт курдук манна бу боростуой олох фонариктан хаҕалаан ИВЛ аппараакка дылы дефибрилляторга, электроотсоска, ЭКГ-га туох баар укладкаларга общепрофильнай, акушерскай, реанимационнай, детскай реанимационнайга киирэ бар. Онно бу носилкатын кытта кресло носилки диэн бар, онно бу щит диэн бар буолар.